Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle önemli bir kronik arızayı paylaşmak istiyorum. Vacuum Mop Pro 2 Plus'larda bu anakartı zaten bilenler bilir, tamirci arkadaşlarım. Bu cihazların kronik bir arızası var. Kartın lehimlemesi berbat arkadaşlar. Görmüş olduğunuz cihazın konum bulamama sorunu vardı. Kayboluyordu sürekli. İşte tekerlek sıkıştı falan hatası veriyor. Tekerleğini değiştir, sürücüsünü değiştir, şunu değiştir, bunu değiştir. Sorunu çözemezsiniz arkadaşlar. Bunun sebebi ne? Hani aynı şeyleri ben de yapa tekrar de öğrendim zaten. Bakın üretici şuradaki verniğe güvenmiş arkadaşlar. Lehimleri berbat yapmış. Biz de sorunu zaten şuradaki dirençlerin dibinde bulduk arkadaşlar. Buradaki verniği kazıdıp dirençler kendiliğinden havaya kalkmaya başladı. Yani lehimleri çok kötü yapılmış. Tamirci arkadaşların da bilgisine bu şekilde ki gelen kartlarda lehimleri bir kontrol etmelerini tavsiye ederim.